Poko tempu pasá ta tin un diskushon over di e kaakchirurg. Ta tin asta ponencia ku kisas un polítiko lo a fungi e funshon aki. Komprendé tambe di IMSAM komo tambe di hospital ku kisas no tin un espasio pa esaki. Ta kos tambe ku nos a papia ku AZV ku nan no ta wak kisas un business plan den esaki. Kiko ta minister mes su bista riba e situashon aki mirando ku tòg ta sinti ku den komunidat ku parse ku tin un nesesidat pa un kaakchirurg na Aruba? Bon, algun tempu pasá a surgi un situashon kaminda tabata tin un preso ku tabata tin mester hasi un operashon di un sirugia di su kak. Aruba tin un kakchirurg na su disponibilidat den señor Arthur Vallejo ku ta miembro di parlamento di mep. I e tempu ei ora e diskushon a surgi, hospital kier a disidí pa manda e preso Hulanda ku lo tabata hopi kostoso pa e seguro médiko general, miéntras nos tin un kaakchirurg kinan na Aruba ku ta wòrdu rekonosí por medio di nos Arubig ku a studia na un universidat ku ta wòrdu akreditá pa e órgano di akreditashon na Colombia, un universidat di nivel sumamente halto, El Bosque na Colombia, keme nos no a sinti e nesesidat pa manda e pashènt aki Hulanda ku nos por a hasi e operashon aki na IMSA mes, bou di supervishon tambe di un spesialista ku a bin di Colombia. Nan dos huntu a hasi e operashon aki ku tabata uno sumamente eksitoso. Mi a wak tambe ku AZV a bisa ku nan ta nan a bisa ku no lo tin un business plan. Nos ta kere ku lo tin espasio vooral si bo mira turismo médiko den region pasobra otro islanan tampoko tin un kaakchirurg den nan disponibilidat. Keme nos si ta mira ku lo por tin espasio pa un kaakchirurg funshoná na Aruba i eksplorá e posibilidatnan di turismo médiko ku tin entre nos islanan ku ta Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten i mi a komprondé ku tin un tin un business case ta wòrdu hasí pa pa IMSA mes pa wak si esaki bèrdat lo ta lo duna e benefisionan pa pa no solamente nos aseguradonan sino pa turismo médiko ku nos ta eksplorá tambe konforme nos vishon. E ora ei si lo por tin un business case si bo focus ei riba turismo. Esei ta algo pasobra AZV a laga sa ku no ta wak ku e ta faktibel mirando ku e nesesidat di e prekario finansiero ku nan tin den dje. Si, si, si. Bo si bo si bo analisá por ta lokalmente loke mi ta kere AZV ta referí na dje, por ta no tin e volumen nesesario pa bo tin un kaakchirurg, pero bo no mester wak solamente lokal, bo mester analisá e situashon den su totalidat ku den e regio, pasobra na Aruba tambe nos ta trata hopi pashèntnan di Boneiru, hopi pashèntnan di Sint Maarten, hopi pashèntnan di Kòrsou tambe, nos haña hopi pashènt muy spesialmente di Boneiru na nos hospital ke men si bo puntra ami mi ta kere si bo hasi un business case mester tin un business case no solamente pa pa Aruba sino pa nos islanan tambe pa un kaakchirurg.